Deftere Esta nde deftere nde welnde nden e woodi kayɗini ɗum ɗuɗɗum nder mayre e nde ɗon feere mayre daga nder defte gonɗe nder Deftere Ceniinde. Habaru mayre ɗum heɓaama gaɗa duuɓi 100 nde ɓiɓɓe Isra'iila ngoni nder leydi maccungaaku ndi Baabila e sarel ngel woɓɓe nder Yahudanko'en ɓe so''ake Urucaliima. Ta siftori Ezara e Nehemiya, woɓɓe ɗuɗɓe jeggitaniɓe ko nden. Ngam non deftere Esta e nde meta dow Yahudanko'en jooɗiiɓe nder gariri Susan, siire mawnde wonde nder Paasha. Yimɓe ɓe nji'eten e ɗum meta dow maɓɓe ɗum yimɓe ɗiɗo, Modikaya e ɓii sakiike maako Esta. Nde laamiiɗo Paasa o laamiiɗo, yimɓe e kuutiramo nder habaru ɗum. Ɗon ma e woodi goɗɗo mawɗo nder ardiiɓe leydi Paasha, inde maako Haman. Nde deftere e nde fooɗa hakkiilo yimɓe nder Deftere Ceniinde, ngam nder mayre tan woni a yi'ata to ɗum noddi inde Allah. Ɗum ɗum hayɗinte. Ay, Deftere Ceniinde ɗum deftere Allah. Binduɗo deftere nde'e o huutiniri ilimu, o huutiniri andal luggungal e ɗum waɗa neɗɗo yiɗa jangugo deftere nden, ngam a yi'ay kuuɗe Allah e njayri. Nder habaru ɗum e woodi bi'ile goɗɗe kayɗiniiɗe dow goɗɗum ko wangi ummoyiɗum daga dow goɗɗum ko waɗno. Ɗum waɗete nji'a ko Allah yiɗi waɗuki e njayri. To en ndaaru habaru ɗum boɗɗum. Ɗum fuɗɗiri deftere nde'e dow laamiiɗo Paasha. O noddi humto mango ngo waɗi balɗe 187 e ɓe kumta. Mawɗum ko yiɗi o holla ɗo woni o holla risku maako e sembe laamu maako. E nyalde humto ngon timmata, o yari ndiyam inabojam, o wuyki, o wi'i ɗum noddanamo debbo maako Basti, o wara o daro yeeso yimɓe ngam o holla ɓe mbonɗam maako. Debbo on wanyi, o ɓerni nder guykol maako. Laamiiɗo on seeri Basti, o waɗi umrore nder leydi Paasa fuu worɓe laamo rewɓe maɓɓe nder gureeji maɓɓe. Ɗum ɗum goɗɗum kalluɗum. E ɗo en nji'ay habaru Esta e Modikaya. Esta e suuɗa lenyol maako ngam o heɓa o natta nder suɓeteɓe. O bo suɓaama. Laamiiɗo o nani belɗum suɓuki Esta, o mawninimo, o warti debbo laamiiɗo. Gaɗa majum ɗum laatake barka mawɗum. Goonga ɗum woni e nder sarel ngel Modakaya nani woɓɓe mawɓe nder ndenoɓe laamiiɗo ɓe siryo no ɓe mbardata laamiiɗo, ɓe te'eta laamu ngun. O wi'i ka Esta, Esta bo wi'itika laamiiɗo. Ɗum mawnini Modukaya ngam o hisni yonki laamiiɗo. E ɗo habaru ɗum fuɗɗi. Faa e non ɗum noddayi inde Allah, amma e ɗum yi'a no Allah tokkinirta fii maako. Ɗume woni ko Allah yiɗi waɗuki? Sai nyamra yeeso e janguki. E ɗo en nji'ay ɗum waddi inde goɗɗo bi'eteɗo Haman. Kanko ma na ɗum neɗɗo Basha, emo noddire Agatay, o ɓii Kananiyankejo. Ta siftori nder deftere Sama'ila arandere surawol 15, a yi'ay no laamiɗo teddiniri Haman, o wartirimo mawɗo nder laamorde maako. O wi ko moye diccano Haman mawninamo. E ɗon bo nde Modikaya yi'i Haman, o wanyi diccanago mo. Ɗum ɗum naawi Haman nde o heɓti Madukaya ɗum Yahudankejo. Haman wanni laamiɗo o wadda goɗɗum doka cembiɗɗum kalkayɗum Yahudanko'en fuu. O resi nyalnde nde ɗum halkata ɓiɓɓe Isra'ila. Haman siryake hirde mawnde e ɓe noddira ɗum mayde e nder ɗemgal Yahudanko'en Puri. E ɗo sai ndenten en so'oyto dow haala kan ɗo yeeso. Gaɗa lebbi 11, nyalde 13 nder lewru Adar, Yahudanko'en fuu no maayay. Aman e laamiɗo ɓe ngari ngam kirtaari mawndi, e ɓe seyo ngam ɓe kaɓɓa no humto ngo wardata. Sai hakkilo maɓɓe so'i dow Modekaya e Esta, kamɓe ngoni kammunde Yahudanko'en. Sai ɓe siryi goɗɗum e ɓe njiɗi Esta banginaka o holla hoore maako Yahudankejo to laamiɗo on, o wi'amo o sankita doka ɗum. Amma warki to laamiɗo nder humto ngo'o ɗum fii kulniɗum, ɗum waway ɗum laato dow yonki maako. E ɗo en ji'ay goɗɗum ko Madukaya wi'i. O wi'i ko da Esta de'iti metay bo, Yahudanko'en no kisay, kisndam maɓɓe heɓoto daga wonde wigere feere. E ɗo Modukaya woyi sembe, o wi'i ɗum gaɗoto ɗum ma Allah waɗima ngam garta kore laamiɗo sarel bono nge'el. Esta noti e sembe ɓernde: mi yahay to laamiɗo e boliɗe belɗe, to mi bareteɗo ma mi ware. E ɗo ko gi'eten ɗum kayɗini ɗum Allah wayliti kalluɗum ɗum. Ɗum warti dow Haman. Esta humpiti laamiiɗo. O warda e Haman ngam kirtaari ndi o siryaniiɓe. Esta sey wi'i, e mi yiɗi mi siryo ngondi kirtaari ngam mooɗon. To wigeere wonde jahango. Nde ɓe ngari, Hamman yari, naaki wuyki. Nde yi'i Modikaya dow laawol, ɓernde maako metti. Ɗum nyiɓanamo goɗɗum towɗum. Dow maajum o ɓilata Madukaya jahango subaka. Ɗum ɗum kulniiɗum. To Yahudanko'en e Madukaya. Ammaa ɗon e ɗon, habaru sey wayli. E nder jemmaare nden, ɗoyngol salori laamiiɗo. Sey o wi'i ɗum waddanamo ɗereeji bindaaɗi ko waɗata nder wuro laamiiɗo. O waɗi ɗum janganamo ɗum. E ɗum nder janguki, sey ɗum yi'i to Madukaya hisni yonki laamiiɗo. Laamiiɗo bo yeggitanino ɗum. Nde fini cup, Haman natti ngam humto muɗum. E nyumo maako hande o ɓilay Madukaya. E nder sarel ngel, sey laamiiɗo ƴamimo. O mawnina Madukaya e njayri, ngam o hisni yonki laamiiɗo. Aman ardi puccu Madukaya. Emo yiilo nder gariri ndin. Puccu ngun e ɓorna kolte laamu. Emo wi'a, malte mo laamiiɗo teddini. E nder sarel ngel, habaru ɗum hokki en ko woni nder deftere nde'e. Nde holli en do'ere Haman. En nji'i bo teddinki Madukaya. En ndaaru no ɗum waɗiri. Nder walde ɗiɗaɓre, nde humto Esta. Laamiiɗo e Haman nde ɓe njotti, sey Esta wi'i laamiiɗo, andu fa, min mi Yahudankeejo. Ɗon ma, Haman haɓɓi nder doka mi ware, e min e Modukaya. Mo hisnata yonki amin, naa minon tan, e Yahudanko'en wonɓe nder leydi ma fuu. E sarel ngel, laamiiɗo yari faa wuyki. Nde o nani habaru ɗu'um, o ummi, o ɓeydi monnuki. O wi'i, ɗon e ɗon ɗum nanganamo Haman. Ɗen ɗon nyiɓaale ɗe o waɗi ngam Modukaya. Ɗum ɗum kayɗini ɗum. Haman halkaama, o waraama dow ko o siryi. Amma ɗum timminayi saɗɗum kaɓɓaɗum ngam warki Yahudanko'en. Hakkiilo yimɓe fuu so'ake dow Madukaya e Esta. E no ɓe siryori ngam ɓe piɓta doka ɗum kaɓɓaɗum. Ɓe keɓti laamiiɗo fotayi itta doka ɗum, ngam ɗum yaadake ɗum waɗaama. Sey laamiiɗo on wi'i, waɗa goɗɗum doka, pirtay ɗum ɗum doka. E nyalnde nde ɗum siryi, nde ɗum warata ɓiɓɓe Yahudanko'en fuu. E ɗo, ɗum wi'i Yahudanko'en sura ko'e maɓɓe dow koo moye ummaniiɗo ɓe. Gada maajum, Modukaya e Esta e Yahudanko'en to ɓe tawa fuu, sey ɓe siryi humto nder koo nde hitaande ngam siftorki doka ɗum Madukaya waɗi. E nyalnde nde o teddina nder koo nde hitaande, to nyalnde nden warti, sey Yahudanko'en kawrita ɓe siftora no ɗum do'iri wanwanɓe maɓɓe. E arande halkere Haman e iyaalu maako. Gada maajum, sey woɓɓe ardiiɓe nder lesdi Paasha kawtuɓe hoore e Haman. E nyalnde ɗiɗaɓre, ɗum hokkiɓe njayri ngam ɓe piɓta koo ɗume doka kaɓɓaɗum dow maɓɓe. E nder lesdi ndin, ɗum hokkiɓe seyo. Yahudanko'en e siftora nyalde nden e humto. E ɓe mbi'a nyalde kisndam. Habaru ɗum e meta dow Esta e Madukaya. E doka kesum ɗum ɓe mbaɗi nder balɗe ɗiɗi. E humto ngo ɓe ngaɗi, bi'etengo Purim, ngam ɓe siftora nyalde nde ɓe kisna diga halkere. Woɓɓe maɓɓe e noddira humto ngo'o do'ere Haman. En nji'ay no deftere Esta nde timminiri nder kayɗini ɗum. Modukaya teddinama, o warti ballayɗo laamiiɗo mo haade. En kollama iri teddungal ngal o yowana. Kanko o Yahudankeejo gonɗo nder leydi njanandi. En giɗi jeytoɗen seɗɗa. En nji'ay no deftere nde fuu siryora, e nde yaha nder kayɗini ɗum. E ɗo en nji'ay habaru ɗum fuu nder jokkole maajum. Haa yaaki no ɗum timminiri. Laamiiɗo e teddungal maako, e kumti ɗi o waɗi, e dokaji ɗi Modukaya ɗisi, e teddungal maako, e humtongo o waɗi. Esta e Modukaya bo, laamiiɗo hisniɓe. E ɗo, Yahudanko'en fuu kisnama. Teddungal ngal ɗum hokkuno Modukaya, e humto ngo o siryanano, ɗum hokkiti ɗum Modukaya. E nder maajum, en nji'ay Esta e Modukaya, e no ɓe siryori ɗum nder faamu. Nder balɗe ɗiɗi ɗe Esta siryi humto. E nder ngo humto ngo o waɗi, ɗum holli fuu ko yahata nder leydi ndin. E no ɗum semtiniri Haman, e no ɗum teddiniri Modukaya. Boɗɗum, en nji'ay goɗɗum kayɗini ɗum nder deftere nde'e ko ekkitotoɗen. Ko nde ɗum meti dow njaru e monnere, e waɗuki njeenu, e wara hoore. E ɗon Modukaya e Esta ɓe tawaka e nder. Ko ɓe ngaɗi fuu, e ɓe tokki doka Attawra. Ɓe ngeɓayi ɗum, bono te'uki yimɓe na Yahudanko'en, e nyamki ko hanayi. Habaru ɗum, ɗum waɗayi Madukaya e Esta to yeeso. Yimɓe waɗɓe ko woɗa, amma ɓe ngaɗama yimɓe ɓe ɗum ekkitoto to maɓɓe. Ɓe jikku boɗɗum, gooduɓe goonga, e kammunde, ko nde ko filiɓe fuu ɗum kalluɗum. Ngam non nde deftere Esta nde waddi gongol ƴamol, ngam ɗume ɗum innayi inde Allah nder mayre, amma ko nde ekkitinta, e ɗum holla jikku Allah. Yimɓe ɓe'e ko ɓe ngoni nder lesdi maccungaaku, ɓe tokkaayi ko dooka Attawra wi'i. Ammaa fuu e non, Allah yeggitanayi ɓiɓɓe Isra'iila, e mo jogii alkawal maako. Deftere Esta nde'e nde wi'i a'a, e nde nodda en ngam nji'en Allah e jikku maako, koo to yimɓe e ɗon nder yanayi kalluɗum. Allah e hammoriiɓe ɓe njogoo goonga. O huutiniri moƴƴere to yimɓe yoofuɓe jikku boɗɗum. O hebbini alkawal maako. Ngam non deftere Esta e nde wi'a en kokken ɓerɗe meɗen koloɗen Allah, ko nde en ji'atamo. En ji'ay kuuɗe maako nder kammunde meɗen no ɗum halliri fuu. Jeymirawo e siryi ngam hisna duniyaaru. Ɗum woni ko deftere Esta ekkitinta.